Gli uppali Devo tirare i freni Devo tirare i freni E' un po' E' un po' E' un po' Per ricorrenti che ci sono più le sponne Eheheh Porco Dio Polverosetta eh E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Ah E' un po' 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 Oh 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 Yes No Sto perdendo Cazzo Da prima te ho perso un po' Stiamo dimenticando di Giulio Sì Hai marsupio starto? Bravo Sì